السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير. هاد la vidéo مخصصة لل floristique وبالضبط ال formule florale. اول حاجة، شنو هي ال formule florale؟ هي واحد la représentation de la morphologie d'une fleur sous forme de formule. Elle indique le nombre de pièces florales en groupe de lettres précisant la nature des pièces présentes dans une fleur et leur nombre. يعني formule florale هي واحد la représentation كيكون عندنا les lettres، يعني اللي كتعبرنا على les pièces florales، وكيكونوا حداها les nombres، يعني شحال ديال دوك les pièces اللي كاينين، en plus ديال des رموز، بعض الرموز اللي كيعاونونا نفهمو اكثر. Les symboles اللي كيكونوا في ال formule florale كاين S، P، E و C. هادو هما اللي مهمين، هما اللي كيكونوا في ال formule florale: sépale، pétale، étamine، carpelle. وباش نكملوا ال formule florale كيكونوا حوايج اخرين كنضيفوهم لهاد les symboles بربعه، حيت هما بوحدهم ما كافيينش. هاد الحوايج اللي كنزيدو هما ال vocabulaire. يعني ضروري، الا حطيتي غير دوك الربعه ما غاديش تفهم شي حاجة على ال plante. ضروري نزيدو شي حوايج اللي كيعاونونا نفهمو شوية la plante، بحال les parenthèses. Les parenthèses، قالك pour indiquer que des pièces florales sont soudées entre elles. يعني عندنا les carpelles، مثال اللي حطيت هنايا ال carpelle libre، كنحطو ديك X كتعني ال nombre، يعني X carpelles، هذه في حاله libre. الا كان soudé كنديرو الاقواس، وهذا الشيء كينطبق على les pièces florales كاملين الاخرين. يعني une fois يكونوا libres ما كنديروش الاقواس، الا كانوا libres، الا كانوا soudés كنديرو اقواس. بالنسبة le trait، قال لك pour préciser la position de l'ovaire. Trait واحد الخط كنديروه لتحت ولا الفوق، تحت ولا فوق ال nombre ديال les carpelles. يعني مثلا عندنا deux carpelles، يا اما نديرو le trait لتحت ولا الفوق. شنو اللي كيخلينا نديرو لتحت ولا الفوق؟ هو ال position تاع l'ovaire. كانت l'ovaire supérieur كنديروه لتحت، كانت l'ovaire inférieur كنديروه الفوق. يعني بحال متعاكسه باش تعقلوا عليها: ovaire supérieur الخط كاين لتحت، وبالنسبة l'ovaire inférieur الخط كاين الفوق. بالنسبة la lettre T هي pour désigner les tépales. حنا كنعرفوا في ال formule florale كيكونوا les sépales و les pétales. هادشي الا كان le périanthe différencié. Le périanthe هو l'ensemble ديال les pétales و les sépales. الا كانت ال périanthe différencié كندويو على sépales و pétales، اما الا كان عندنا indifférencié كندويو على tépales، وكنكتبوها هكاك ال nombre tépales وحدها tépale حداها T. Infini كنديروها الا كان عندنا واحد ال nombre كبير بزاف وما بيناش نكتبوه، اصلا ما عندناش الحق نكتبو واحد ال nombre كبير، علاش كنديرو l'infini. وكاين شي مرات كنديرو n الا ما كانش كبير بزاف. L'infini خصو يكون بزاف élevé، un nombre élevé ولا indéterminé de pièces. بالنسبة le type de symétrie représenté، type de symétrie كاين عندنا جوج: يا اما actinomorphe يا اما zygomorphe. Actinomorphe كنديرو مدورة صغيرة وحده تحت وسط منها زائد، ولا مدورة صغيرة وسط منها مضروب. علاش كنديرو هاد الزائد ولا مضروب؟ الا رديتو البال، هما زائد راه فيها جوج خطوط. L'actinomorphe كتعريف ليها هو عندنا deux plans de symétrie ولا اكثر، وزائد ومضروب فيهم جوج ولا اكثر، داكشي اللي كنقصدو بها باش تعقلوا عليها. بالنسبة لل zygomorphe عندنا العلامة ديال مقسوم وهي فيها خط واحد، هادشي كيعني بلي zygomorphe فيها un seul plan de symétrie. هادوك كطريقه وباش تفهموا اكثر. بالنسبة للحاجة السادسه، si on observe deux ou plusieurs verticilles ou deux pièces florales، on peut en l'indiquer sous la forme d'une addition: 2 plus 4 étamines signifie qu'il y a 6 étamines en tout، mais 2 d'un groupe et 4 d'un autre groupe. بحال المثال ديال les brassicacées، يعني كاين شي مرات كيكونوا عندنا groupes مختلفين عندهم اختلاف، يا اما جوج soudés وجوج لا، ولا جوجات كبار وجوجات صغار. كنمثلوهم بهذه الطريقه: كنديروا العدد تاع ال groupe الاول زائد ال groupe الثاني، وكنحطوا حداهم ال pièces florales اللي معنية بالامر. في هذه الحالة عندنا 2 زائد 4 étamines، وهاد القضية كنسميوها tétradyname الا بغيتو زعما كسميه، وكاينه حتى didyname الا كاين عندنا deux groupes، كل groupe فيه جوج، يعني 2 زائد 2 étamines. و هكا وهذا الشيء كينطبق على les groupes، على les pièces florales كاملين، ماشي غير les étamines، يعني les tépales و les sépales، داكشي كامل. عندنا امثله: ال Brassicacées عنده 4 sépales، 4 pétales، 2 plus 4 étamines plus 2 carpelles. نبداو باول وحده، عندنا 4 sépales non soudés. 4 راه le nombre باين، حدا S، S symbole ديال ال sépale، و non soudés ما عندناش les parenthèses. 4 pétales non soudés نفس الشيء. Les étamines en deux groupes، عندنا 2 زائد 4 étamines، donc deux groupes. علاش فرقناهم؟ حيت عندنا جوج كبار وربعة صغار، داكشي علاش كنكتبو deux étamines en deux groupes وكنكتبوها بديك الطريقه. عندنا deux carpelles soudés، l'ovaire est supère. Deux carpelles، nombre باين، C carpelle، وعندنا les parenthèses، donc soudés، و l'ovaire supère، الشرطه راه هي كاينه لتحت من ال nombre. بالنسبه ل Liliacées عندنا 3 tépales plus 3 tépales plus 3 étamines plus 3 étamines plus 3 carpelles. علاش كنعاودو دوك les tépales؟ حيت عندنا deux cycles de tépales libres، عندنا deux cycles، داكشي علاش كنفرقوهم. Libres، ما عندناش les parenthèses. نفس الشيء بالنسبه les étamines، deux cycles d'étamines libres. و عندنا 3 carpelles soudés en position supère، عندنا 3 باينه ال carpelle، وعندنا soudés، les parenthèses، en position supère. راه الشرطه normalement خصها تكون لتحت، غير ما درتهاش، نسيتها. بالنسبه les Rosacées عندنا 5 sépales، 5 pétales plus un étamine plus un carpelle. وبالنسبه لهاد les formules florales اللي كندير، يا اما كيكونوا تاع une espèce ولا كيكون مجموع تاع la plupart des les caractéristiques اللي كيتمتاز بها la famille. 5 sépales libres، عندنا 5 pétales libres، un grand nombre d'étamines، وعندنا نفس الشيء un grand nombre de carpelles. هاد la formule ابسط ما يكون، ما فيها حتى شي soudé ولا شي حاجه، كلشي libre. بالنسبه les Solanacées عندنا 5 sépales، 5 pétales، 5 étamines و 2 carpelles، وعندنا الاقواس والمعقوفات. 5 sépales soudés حتى كاينين les parenthèses، 5 pétales soudés نفس الشيء كاينين les parenthèses، 5 étamines libres mais soudées avec les pétales. هنايا كنلاحظوا بلي زدنا واحد الحاجه جديده اللي هي المعقوفات. بالنسبه les parenthèses، يعني فاش كيكونوا les pièces، مثلا les étamines، ما بين les étamines كاين soudées، ولكن فاش كنزيدو معقوفات يعني عندنا des pièces florales مختلفين مسودين مع بعضياتهم، بحال هاد الحاله les étamines soudées مع les pétales. بالنسبه les carpelles عندنا carpelle جوج soudés. وشكرا، نتمنى يكون هذا الشيء واضح. الى فيديو اخر ان شاء الله.